24 ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter y pa pasa boca, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinámico y specialmente pa bo. Hasi bo kos, e tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos, de Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. Tired of the same old meals? Switch things up with Gigi to Go's Garden Fresh Meal Plan. Fresh, high quality meals delivered right to your door, five days a week. No more grocery shopping, no more meal planning, just real, wholesome food designed to fit your lifestyle. Customize your meals and enjoy the convenience of fresh, ready to eat dishes and make mealtime a breeze. With a simple one time delivery fee, you're all set. Garden Fresh Meal Plan, fresh meals delivered. What are you waiting for? Canal 90 ta presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Un feliz merdia, oyentenan y bon bini na 90 grado bo kompas den noticia. Awe nos ta 2 di oktober, dushi djaweps merdia. Y manera semper, nos ta trece tur e noticianan di mas importante local y internacional, educativo y tambe noticia positivo. Bo por message mi na 5689000 ariba mi WhatsApp y tambe bo por haya nos ariba Facebook, Instagram y tambe cable canal 432. Nos ta tambe ariba nos live stream. Bo por haña riba nos YouTube page di Canal 90 FM y tambe ariba Facebook. Hasi bo kos de Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. Y tambe pa bo seguran ta na ordo, kora ku New India Assurance ta kla pa asisti bo ku diferente tipo di seguronan ku nan tin, sea bo kier um, update of hasi bo cambio, nan ta hasi esaki pa bo di un manera ku ta bai kumbini bo. I kòrda tambe ku Cuts and Curves ta habri te ku dies or di anochi. Move p'e mihó vershon di bo mes. I tambe Subway tin nan shete sukursalnan full rònt di Aruba pa bo pidi bo sub òf si bo kier pidi en bes di pan bo por pidi e wrap. Bo por haña esaki ku e proteina i berduranan ku bo mes ta deseá. Fresku i saludabel, asina mes. I tambe Garden Fresh tin nan kumindanan dushi, kuminda saludabel. Bo por busca bo wrap tambe, bowl, salada, smoothies. Nan ta habri pa breakfast, lunch y dinner. Y bo por yama nan pa nan delivery tambe na 586 90 32 aya nan na Palm Beach. Y Coffee Break tambe ta ofrece e coffee di mas fresco aki nan na Aruba, ya cu nan mes ta roast aki nan na Aruba. Au roast ta ora cu nan ta hinca e beans nan di coffee. Nan ta hinca nan den e machine aki nan mes na Aruba, nan ta roast, prepare pa bo, pa bo haña fresco. Nan ta keda na, na final di Caya Grandi, pasa busca di bo. Ami ta Jenny Derks, ata ki nos titularnan di awe. E minister di Husticia a haci diferente bishita na Hulanda y ta trata diferente temanan cu ta concerni Aruba. Partido Futuro a cumpli un aña di existencia. Y tambe mester haci cambionan den ley di labor y informa pueblo di e cambionan cu ta tuma luga, segun Anselmo Pontilius, mediador di gobierno. Y den noticianan internacional, Israel ta intercepta e flotilla na caminda pa Gaza y ta detene activistanan incluyendo Greta Thunberg. Y tambe Paris lo habri parke di escultura di Picasso gratis pa 2030. Y bo atende di Pequeño J. Sina mes Pequeño J a ser deteni na Peru pa triple femicidio. Me te voy contar vos aquí, vos aquí ta algo a shock Argentina. Y den educativo, Jane Goodall ta muri na 21 aña, un científico pionero cu ta redefini nos bista di naturaleza. Y mas cu semper, nos ta culmina cu nos noticia positivo. Ave tin titula Película Return ta marca un di e regresonan di mas grandi di naturaleza. Laga nos kuminsá di biasen aki ku nos promé notisia di awe. Lei di labor di Aruba ta hopi bieu i esaki ta data mas di 50 aña pasá. Awe departamento di labor tin hopi reto debí ku gobierno no a perkurá pa hasi kambionan di e leinan. I mediador di gobierno Anselmo Pontilius ta elaborá Mas di e lei aki ku e siudadanonan tin derecho riba dje. Nos tambe finalmente aprob'é den Parlamento loke bo falta awor aki. Awor nos a komo Oficina di Mediador di Gobierno nos a hasi algun intento hunto ku Departamento di Labor pa tene seshonnan informativo parti kada parti di loke e kambionan ta. E kambionan ta hopi i. Nos por riska bisa ku mas ku sesenta o setenta por shento di un kantidat di trahadó i dunadó di trabou no sa e kontenido. I por rason ei tambe bo ta haña bo ku situashonnan ku ta bai inklusive para te na korte. Loke nos tur tin ku hasi ta pa perkurá e ora ku tin e proseso di keda Informá, eduká. Esei no t'ei. No t'ei ni momentonan. Pues mi ta kere e ta na su lugar un biaha mas ku una bes ku bo tin Departamento di Labor na kaminda pa bai bisa ke bon mi tin hendenan prepará pa bai hasi esaki, pasobra esei no ta deskribí den nan tarea di e Departamento di Labor. Pues pa hiba un proseso pa bai pia di trabou huntu ku sindikatonan, ku otro instansianan pa eduká nos finalmente kontrario na e ex òf islan di Antias, nan a pasa e kódigo, nan a kambia e kódigo sivil hopi mas promé ku nos. Segun Mediador di Aruba, Anselmo Pontilius, e controlnan den e parti laboral ta hopi importante. No ta trata solamente cu e trahador mester tene cuenta cune, pero e dunador di trabou tambe. E Codigo Civil ta existi caba, pero ta kere cu mester sinta Ku ofisinanan di abogadonan na mesa pa asina yuda den e parti aki. E ta sigui elaborá. Ta meskos ku loke nos a señalá promé ku e entrevista ta torna pia di trabou ku ta mustra riba responsabilidat di e trahadó ku responsabilidat di e dunadó di trabou ta. Bo tin e kódigo sivil ku t'ei kaba. Loke nos tin, ami ta kere si bo puntra mi, loke nos tin ku hasi ta huntamente ku ofisina di abogadonan, hopi abogadonan ku ta representá dunadónan di trabou, Mas ku nunka, perkurá ku periódikamente den henter aña bo ta duna seshon riba partikularmente e departamentonan di rekurso humano di e kompanianan, pero tambe e dirigentenan i trahadónan en komun general. Nos no mester tin bèrgwensa pa. Admití ku tin un falta di konosementu grandi riba e pasobra no ta Si bo puntra di djaluna pa djabièrnè den ningun medio di komunikashon nos no ta paga por ehèmpel pa splika Nos a mira FTA den e ultimo lunanan aki riba nan pagina di Facebook por ehèmpel trata kiko ta lei di sesantia, kiko ta lei di fakansia. Pero esei ta esnan general. Pero tin hopi mas kambio ku a bin den nos kódigo sivil ku bo no mester warda te ora kosnan pasa pa nos mester di kon nos no sa. I esaki ta un tarea permanente. Tabata Anselmo Pontilius, medadior di gobierno. De otro noticia, minister di Husticia Arthur Dowers a haci un biahe ultimo pa Hulanda pa diferente bishitanan. Segun e mandatario, a bai diferente reunionnan, atende cu reunionnan crucial den Reino. Aruba tin un cooperacion amplio den loke ta trata di parti di husticia den Reino Hulandes. E ta elabora. Bai atende cu e relacionnan husticial den Reino. Mane bo sa nos tin un cooperacion bastante amplio pa loke ta trata e parti di husticia den e diferente partinan di Reino. Esaki ta un ta un sistema cu ya ta existi pa hopi aña. Nos tin por ehempel Kustwacht cu ta un di e temanan cu cu ta worde dirigi door di organisacionnan y e diferente isla di Reino. Nos tin nos Corte Comun y nos Gemeenschappelijke Hof di Husticia caminda cu nan ta traha pa tur e diferente paisnan. Ta temanan cu ta por ehempel na presupuesto ta bini aan de orde eynan. Nos tin tambe RST cu ta un Recherche Samenwerkingsteam cu a worde lanta hopi aña pasa pa a percura pa bringa criminalidad organisa, grensoverschrijdende criminaliteit, dus crimen organisa pero crimen trans nashonal, prinsipalmente dirigí ariba e teritorionan hulandes i despues di esei RSC a krese bira un organisashon ku ta yuda tambe riba diferente otro aspektonan di prevenshon di krimen den e diferente paisnan mes tambe. Nos a trata diferente tema. Un di e temanan por ehèmpel ku a bini aan de orde ta e asuntu di prizon, kon nos ta kooperá ku otro. Algun aña pasá den kuadro di EVO mes nos a traha un onderlinge regeling detentiecapaciteit kaminda ku nos ta yuda otro na momento ku tin nesesidat di di ubiká personanan ku a kometé krímen ku ta den detenshon òf ku ta sintando nan kastigo ku nos por ubiká nan riba diferente fasilidat. Nos a papia riba por ehèmpel e risikonan riba tereno di jeugdcriminaliteit. Nos tin presentashon riba e desaroyonan aki tambe den den e diferente partinan di Reino i nos a komprometé nos mes pa den e periodo nos dilanti sigui riba e temanan aki. Un di e temanan ku último añanan ku ta regularmente den diskushon ta e tema di ondermijning i Hopi bia ondermijning ta ta dirigi na Aruba en todo caso of na e islanan kinan hopi dirigi ariba e politiconan y awor e kinan manera bo sa tin un discusion toch mas amplio so ondermijning criminaliteit ta un criminalidad cu ta afecta e estabilidad e proceso democratico den pais y seguridad di paisnan anto awor e nos a palabra tambe cu nos a bay hiba e discusion mas amplio pa realmente determina e focus y por ta hasta refocus pa asina ei nos ta mas efektivo den atendé ku e formanan di krimen ku berdaderamente ta afektá e e stabilidat i e demokrasia di e paisnan di un forma forma por ta struktural. E bodycam pa polis a keda introdusí for di basta tempu. Sin embargo, no ta tuma nota di kiko ta e resultado di e proyekto piloto. Sin embargo, e Tourism Patrol si ta hasi uso di e bodycam i esaki ta lanta diferente preguntanan riba e maneho ku tin ku esaki. Minister di Hustisia Arthur Dowers ta splika. Pa loke ta aspekto di bodycam, no ta asina ei ku pa kuminsá nos no tin polis, mi ta suponé bo ke men e guardia di seguridatnan ba mira ta kana ku ku bodycam. Nan no ta polis, nan no ta, nos no tin dus esei nan no ta polis, esei nan ta guardia di seguridat ku ta kore ku ta pone bodycam, nan no tin un base legal pa hasi el'e, men eigenlijk nan no mag tin esei pero niun hende ta reklamá, ke men es ok ku niun hende ta reklamá, pero fact ta keda ku nan no tin outoridat pa den tereno públiko, men ke si bo ke hasi den bo kas òf den bo kurá òf den bo negoshi bo por kana ku tur bodycam, pero si ta den domein públiko e ora ei ta úniko hende ku haña outorisashon legal pa esaki ta polis. Polis tin outorisashon pa graba, polis tin outorisashon pa mantené data aki i ta stipulá den lei kon esaki por tuma lugá. E bodycamnan ku tin na polis sí awor aki nan nos a perkurá pa nan bai den funshon i tin un pilot project andando i nos a haña ya algun indikashon kaba i. E momento, e momento aki e eksperensia mi su papia di leiding di polis ta positivo riba esaki. Ke men si den pilot project no un warda di polis tin e proyekto andando. E otro hendenan ku ta kore ku esaki no tin outorisashon legal pa hasiel i no ta polis tampoko. I den otro notisia, lider di Partido di Futuro ta contento mirando cu su partido a cumpli un aña di existencia. Pa minister Gerlin Cruz e ta un logro hopi grandi. E ta elabora. Algo hopi grandi, mi no ta considera algo hopi grandi pa Gerlin Cruz, mi ta considera algo hopi grandi pa Aruba. En berdad ta cu nos, na mi manera Babu ta menciona, mi tin cu kita e pechi di minister awor akinan y mi ta considera un desaroyo politico nobo pa Aruba den e sentido resultado cu e partido a logra tambe momento di resultado di eleccion, pero tambe e shift den maneho den momento aki mi ta kere como miembro of eigenlijk partner di coalicion nos ta demostrando como gobierno den su totalidad pero tambe cu nos norma y balornan y nos meta y vision y mision cu nos ta den momento aki ejecutando a base di locual cu nos a presenta como partido tambe. Nos ta reestructurando hopi cos, hopi proceso den gobierno, nos ta purbando awor akinan di trek recht, transparente cu pueblo, honesto, nos ta publica lo necesario, nos ta nos ta splica lo necesario, pero a base di documentacion, bo sa, nos Aruba no tin mester awor akinan E politica di desinformacion, e politica di instigacion, tur mi ta bisa un pais uni y un pais informa ta e pais mas poderoso cu tin y esey ta locual cu ta lidera politica pa nos como miembro di e partido y mi ta sumamente orguyoso pasobra nos miembronan poco poco bo ta wak den e ultimo lunanan nan ta cuminsa crece tambe den nan trabao cual ta algo hopi importante paso politica tampoco no ta un ramo cu bo ta wak tin hopi persona efo cu ta interesa pa ta den y e tikinan cu ta den tin cu soporta hopi helaas di e Politica cu eigenlijk, eigenlijk nos no kier mas. Pero e ta un politica di trece, como ta bisa, conmocion y un comunidad chikito semper ta ta haya esey interesante di un forma of otro, pero mi ta haya hopi denigrante e mi wak con politica ta wordo hiba ultimamente. Y tambe mandatario ta papia cu e politica actual cu ta ser hiba e no ta di acuerdo y no ta aprobe tampoco. Demasiado baho, echt cosnan cu no tin base y demasiado hopi personal y di politiconan cu ta ta goberna e pais, anto bo mester ta un ehempel y esey no ta ehempel mi ta kere cu nos kier duna a pais Aruba y e futuro generacionnan. Dus mi ta claro orguyoso di e ekipo di e partido y mi ta Mi ta bisa tur dia nos mester reconoce cu nos tambe ta cumpliendo cu locual cu nos a trece dilanti como partido. Saliendo for di un programa di e tempo ey un programa di partido cu a translate su mes den un programa di gobernacion detaya y bo wak punto pa punto awe ken cu habri e programa ey di gobernacion bay wak punto pa punto claro mi ta kere un programa di gobernacion cu bo no ta logra ehecuta completo den cuater aña pasobra ta hopi tin pa haci, pero bo por bay punto pa punto si bo ta bisa ey nos a identifica, bera minister ta bisa kesey, minister ta bisa kesey tambe, den onderwijs vooral bo ta wak nos ta bezig gewoon hak af e lista y esey ta esey ta e manera mi ta kere tambe cu pais Aruba kier wak cu bo por demostra Cu ey ba ba bo ta cumpliendo. Y y no, mi ta hopi contento. Un aña di di algo diferente pa Aruba y gradecido semper pasobra sin comunidad nos no a haya oportunidad aki. Tabata lider di partido Futuro, Gerlin Cruz. Y demas noticia, ban pasa pa e noticia di suceso pa awe. Nos anuncia di seis morto den tráfico pa aña 2025. Djaluna mainta central di polis ta word notifica di un accidente na retondo di Wilhelmina Straat na altura di El Mar na playa. E accidente lo ta entre un auto y un step. Ta despacha polis y na yegada ta bin topa cu un auto y un step na unda ta pidi ambulans pa yuda e victima cu ta un hende homber riba e step. Ambulans a presenta n'e sitio y a brinda asistencia medico, estabilisa e victima pa despues transporte pa hospital. Despues central di polis ta worde notifica pa personal di hospital cu e victima su situacion ta critico. Y pa djaranson, Dòkter Te Velden ta constata morto di e victima di accidente. Ta trata aki di e victima hende homber Jorge Enrique Lora Diaz, naci prome di april 1969 na Colombia, ta tin 56 aña di edad. Cu e victima aki e ta ser ahora e di seis morto den trafico pa aña 2025 y dos di 90 grado ta manda Palabra di profundo kondolensia na famia di e fayesido. Y den otro noticia, den conferencia di prensa Mira Nos, cu ta un campaña di concientisacion y cáncer di salud di pecho, segun Jailiani Oduber, embahadora di, di salud di pecho, tur cos ta pasa pa un motibo. Hopi biaha noticianan ta mal, malo ta sali prome, Pero na momento ku un situashon kana bon, nos mester pone lus tambe riba dje. E ta elaborá. E konferensia di prensa di Mira Nos, un kampaña dediká na konsientisashon di salud i kanser di pecho. Manera mi a menshoná, mi nòmber ta Jeliany Oduber. Aña pasá na òktober 2024 mi a wòrdu diagnostiká ku kanser di pecho. Na e momento ku esaki a sosodé, mesora mi a sinti ku el a pasa pa un motibu, ku tin un propósito su tras. I e motibu nos ta ekinan awe. E kampaña Mira Nos ta eigenlijk un yamada direktamente di bo pechonan pa bo mira nan, pa bo mishi ku nan, pa bo ta pendiente di nan eigenlijk pa asina bo tuma responsabilidat di bo mesun pechonan. E kampaña Mira Nos lo sali for di Fundashon Abo. E kampaña wòrdu adoptá dor di Fundashon Abo pero nos ta den partnership ku diferente partners i nos lo elaborá riba esaki un bes aki. E bèrdat ta ku hopi biaha ora ku algu pasa bo i e ta negativo esei semper ta sali den notisia, esei ta storianan ku semper ta wòrdu kompartí. Den e kaso aki mi ta sinti ku ta mi deber ku ora un kos kana nètjes, ora un kos kana bunita, Tambe ta importante pa konta bo storia. Sí, mi a wòrdu diagnostiká ku kanser di pecho aña pasá i sí e tabata un proseso hopi difísil, hopi duru sin duda, pero tambe e ta duna mi hopi satisfakshon eigenlijk i hopi kontento pa sa ku nos tin un proseso sólido na Aruba. Di e momento ku mi mes a hasi mi chekeo propio pa asina haya sa ku mi tin e kanser, Mesora e proseso a kuminsá via e mamo, anto ora ku mi hasi mi mamo ku mi echo, den binti kuater ora ya mamo Poli a yama mi. Es desir ku e proseso kuminsá kana mesora ku hopi speed i e ta un orguyo inmenso pa sa ku eigenlik na Aruba nos tin hospital ku tin e proseso di kimoterapia i alabes a operá mi. Nos tin IMSAM ku no ta solamente hasi operashon pero alabes tambe duna e servisio di bestraling. Nos tin fundashonnan manera Mary Joan i tambe Koningin Wilhelmina Kankerfonds ku ta duna sosten na e pashèntnan. Nos tin DVG ku a para tras di e kampaña aki, dus nos definitivamente nos a haya hopi sosten. I ku e kampaña nos ke logra algu bunita, nos ke inspirá esnan bou di 45 pa hasi nan chekeo propio. Adishonalmente tambe nos kier lansa, nos ta bai lansa un challenge, e challenge ta yama Feel Your Titties Challenge, korekto, boso a skucha bon, e ta pidi direktamente pa mishi ku bo pechonan. E challenge aki lo wòrdu kargá dor di wow Aruba. Wow ta Women Empowering Women, nan lo ta organisando e challenge i promé ku mi pasa e palabra pa Nadine eigenlijk mi ke hasi un yamada di biaha. Mira nos lo ta kargando e promé wikènt aki di donashon pa Mary Joan, nos lo ta riba kaya djasabra i djadumingo. Nos ta pidi esnan ku no por bin komo voluntario pa sin duda si bin hasi donashon, sinku florin, shen florin tambe ta bon. For di 2012 Fundashon Bob i Fundashon Abo nan meta prinsipal ta pa promove salud públiko pa asina tin detekshon trempan di kanser. Direktor di Fundashon Abo, Nadine Ponson ta splika mas di e tareanan ku kier hasi pa prevení kanser. Su inicio na 2012, Fundacion Bob Aruba eigenlijk y desde october aña pasa Fundacion Abo su meta principal ta promove salud publico. Nos ta haci esaki dor di facilita sondeonan di populacion pa deteccion trempan di cancer y asina aumenta e probabilidad y di deteccion trempan, tratamento efectivo y posiblemente tambe cura. Desde 2015 e programa di Bob ta activo cu su cu su mamogram preventivo y desde april di e aña aki nos a cuminsa tambe cu e progrema cu e programa di boca pa boca den matriz cu su pap test preventivo y e programa di Coresa cu su test di af pa deteccion di cancer di tripa. Kada bes ku mi skucha un persona wòrdu diagnostiká ku kanser, e ta hasi algu ku mi emoshonalmente. Ta kere ku nos tur. Mas ainda ora ta trata un persona ku bo konosé i ku no a yega di ku no a yega ainda e edat di screening. Nonetheless, na momento ku mi a skucha ku ey, Jill ke papia ku bo, mi di on, whatever Jill needs, let's do it. Pasobra mi sa ku Jill su vos lo resoná na Aruba henter. Na inicio ora ku nos a papia nos no ègt ta sa presis kon nos ta bai forma e e kampaña, pero si ku e lo ta grandi. Dus mi a avisá Jill van hey papia ku e papia ku e resto di e kadena di kuido i bin bèk serka mi ku un plan. I need a plan. I naturalmente ke men Jill ke men say less. E meta prinsipal di Mira Nos ta pa promové salud di pecho pa medio di chekeo propio. I mirando ku kanser di pecho no ta diskriminá a base di edat, Fundashon abo a opta pa enfoká e kampaña aki riba hende muher mas yòn ku 45 aña di edat. Tambe, naturalmente, pa empoderá nan pa asina ora nan yega na bùrt pa bòp, nan por bin hasi nan mamogram serka nos. Pues e meta ta konsientisashon. Esaki ta absolutamente nos no por, Fundashon abo no por hasié nos so, pasobra despues di screening i den kaso di iregularidat, Bo trayekto ta kontinuá serka nos koleganan na Hauha òf na Imsan, manera Jill a splika. I den kaso ku bo ta rekerí tratamentu, bo tin e gang di Mary Joan i KWF pa yuda bo ku kualkier nesesidat psikososial. I sin menshoná Directie Volksgezondheid ku ta monitoriá e sondeonan aki riba un eskala nashonal. E kadena di kuido aki no ta posibel sin konsientisashon. Pueblo mester ta na altura di kiko tin e fonnan pa nan hasi uso di dje. E kampaña Mira Nos, espesialmente e Feel Your Titties Challenge, nos ta motivá tur hende muhé pa ser rekonosí ku nan kurpa un poko mas di serka, por lo ménos un bes pa luna hasi bo chekeo propio. Bo sa sa ku e pashènt di mas hóben ku kanser di pecho tin solamente 22 aña? Manera el a menciona, no ta discrimina ningun edad y vocero di hospital, Charlene Huntington, tabata presente tambe na e proyecto aki cu yama Mira Nos. Y tin e honor di forma parti grandemente den e campaña di concientisacion pa detecta cancer di pecho na ora. E ta elabora. Prome lugar mi ta papia namens hospital e e gratitud cu nos tin sowieso cu Jelen a acerca nos y expresa tambe e team cu semper t'ey e honor cu nos tin pa forma parti di e campaña grandi aki. For di aña pasa cu Jelen a cuminsa post riba social media mi a keda asombra y alavez tambe inspira. Asombrá pasó nos yu no ta biba pensa ku muchu muhé asina hóben por haya kanser di pechu. Inspirá pasobra e positivismo ku e tabata ekspresá den su postnan, ami mes tabata e tabata inspirá mi. Mi ta bisa kualkier persona ku a lesa nan por a sinti nan inspirá. Kualkier kos ku ta pasando bo, el a inspirá bo e momento ei. Pues klaro, ora ku el a bati na porta na hospital, Manera Nanina bisa, Mi no a duda mes y hospital tabata on board cu e campaña aki di Mira Nos y primordialmente pa hende muhernan bou di 45 aña. Fundacion abo ta haciendo un tremendo trabou caba pa asina detecta na tempo una bes bo ta 45 aña bay ariba, pero ban focus ariba hende muher 45 aña abou. Pakiko? Na aña binti 21, mi no sa si boso sa, pero e persona of e hende muhé di mas hóben ku wòrdu diagnostiká ku kanser di pecho tabata tin solamente 35 aña. Binti 22, 33 aña. Binti 23, 28 aña. Binti 24, 36 aña. I te awe, un di òktober binti 25, e pashènt di mas hóben tin solamente 22 aña. Pues ora mi haya e cifranan aki di Tairina di Mama Poli, mi a bisa wow, esaki un biaha mas ta e motibo pakico hospital tambe ta kere fuertemente den e campaña aki. El a reenforsa tambe e motibo pakico nos ta para fuertemente su tras. E Mama Team di Aruba t'ey pa guia e pashent for di comienso di su trayecto te na final. Hopi biaha bo ta pensa. Ta djes por ta. E siruhano ta forma parti di dje, pero e ta un tim hopi grandi. E ta un tim ku ta kuminsá na e nurse di Mama Poli. Ta un tim, departamento di radiologia ta hunga un ròl asina importante for di administrashon ku ta zòrg pa e sitanan bai lihé te na e laborant i e radiólogo. Tambe. Tambe ta sigui ku e dos onkólogonan i ful e tim di poli-onkologie. Bo tin e dos siruhano onkólogonan ku tambe tin un tim grandi nan tras i tambe ta forma parti di e tim Mama Team di Aruba, EMSAN ku nan radioterapia hopi importante. Pues ta hopi hende tin na Aruba banda di klaro Fundashon abo, KWF. Nos un team hopi grandi na hospital cu tey pa e pashent. Y claro, ora cu Jeleny bisa mi con bunita y con bon su trayecto a cana, si un pashent bisa, e storia lo ta mas bunita ora e conta boso kico tur el a mak mey na hospital y cu mi coleganan cu ta yena mi cu orguyo. Pasobra mi ta bisa no semper tey, pero Jeleny a make mey directamente cu hospital tabata tey p'e. Pues. Promé mi konkluí, mi kier awe na e momento aki yama mi koleganan danki i bisa tambe nan ta sinónimo di speransa, fortalesa, kompashon, guia, konfiansa i siguransa pa nos pashèntnan. Pues the time is now, awor aki nos tur tin ku uni komo Aruba, ya e diferente partnernan a uni, awor aki falta boso, ban uni. Kòrda bo amiga, bo kolega, bo mama, bo ruman, kualkier hende moe rònt di bo. Kòrda nan pa nan tambe, manera nan ta bisa nan, feel your titties, zòrg bo mes pa bo chekeo regular. Si abo ta one step ahead, bo ta hasi nos trabou na hospital, Fundashon Abo ta hasi nos tur trabou mas fásil i nos lo detekt'é na tempu. Boso a tende edatnan, kanser di pecho no ta diskriminá. Tanto vocero di hospital Charlene Huntington. Ointa nos ta bai un break, pero ahora ora nos bin back nos ta continua con internacional, con entre otro nos papia di dos morto den ataque dilante di sinagoga na Manchester, camino cu polis británico a declara e desgracia aki como un atake terorista. Subway, saludabel y fresco. Saborea un dushi sub, wrap, flatbread of un salada cu bo ingredientenan favorito. Pidi hacer un sopi. Make it a combo cu dos cookie of chips, refresco di binti ons, awa of upgrade pa juice. Bo kier treat na trabou, scol of get together? Busca nos sandwich platter di djesinco pida of nos wrap platter. I pa pasa boka, nos dushi cookie platter. Subway, make it what you want. Bo ta amante di koffie? Awel pasa Coffee Break situá na final di Kaya Grandi ya for di djesnuebe nobenta i nuebe. Nos ta usa solamente koffie ku nos mes ta roast, asina garantisando shen por siento freskura di e koffie ku nos ta sirbi. Habrí di djaluna pa djabièrna shete or pa seis or i djasabra shete or i mei pa seis or. Pasa Coffee Break busca bo coffee fresco awe. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur cos bou di un dak. For di aparatonan di cushina, airco y television pa paña, cortina y decoracion pa bo cas, na Lucky Store bo mester ta. Cu mas di binticinco aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sucursal pa bo yega facil y lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat y Lucky Superstore na John G. Emanstraat. Pasa awe mes na Lucky Store. Abo ta kla pa mira bida ku mas klaridat? Pasa Óptica Moderna ku nos optometrista sertifiká. Nos ta traha bo bril den un par di dia. Skohe di un fantástiko selekshon di montura, desde opshonnan ekonómiko te ku markanan di diseñador. Bril di bista kompleto ta kuminsá for di 129 florin ku tèst visual inkluí. Tambe tin variedat amplio di contact lens inkluyendo lens multifocal. Nos ta aseptá ku orguyo tur seguronan na Aruba. Ku propiedat i operashon lokal for di aña diesnuebe sesenta i seis, nos ta ofresé tambe parking lot gratis pa bo konveniensia. Bishitá Óptica Moderna awe, unda vishon kla ta topa kuido lokal. Y nos ta back ora exacto ta 12 or y 36. Recordando bo cu Cuts and Curve ta habri te cu 10 or di anochi. Y gora cu de Florian Card efectivo di CMB ta bo tarjeta di compras local. Y nos ta continua cu nos noticia internacional, comenzando cu Israel cu ta intercepta e flotilla na camino pa Gaza y ta detene activistanan incluyendo Greta Thunberg. Forsanan israelí a interseptá diestres boto di e Global Summit Flotilla na kaminda pa Gaza, deteniendo 500 aktivista, inkluyendo Greta Thunberg. E inkurshon. realisá den awanan internashonal, ta bini meimei di e ofensiva kontinuo di Israel. Ministerio di Asuntu Eksterior di Israel a deklará riba medionan sosial ku aktivistanan tabata sano i salbo, ku deportashon pa Europa planiá. Organisadornan di e flota a yama intersepshon un krímen di guera, miéntras ku Turkia, Malaysia i Colombia a kondená e akshonnan di Israel. Protestanan a lanta na Italia i Colombia i alrededor di 30 barko a sigui bai Gaza apesar di e blokeo i devastashon kontinuo. Israel dio previo aviso a la interceptación. Aquí, la Armada israelí se acercan a una zona bloqueada. Si desean entregar ayuda a Gaza, pueden hacerlo a través de los canales establecidos. Por favor, cambien de rumbo hacia el puerto de Ashdod, donde la ayuda será sometida a una inspección de seguridad y luego será transferida a la franja de Gaza. La tripulación de la flotilla respondió que era una embarcación pacífica y protegida por la ley. Llevamos comida, ayuda, filtros de agua, muletas, leche de fórmula para bebés a personas que han estado muriendo de hambre. Los tripulantes comenzaron a denunciar la situación a través de redes sociales. Dentro de ellos, una de las colombianas que iba a bordo. Global Flotilla en este momento está siendo interceptada, estamos rodeadas por barcos militares, estamos en aguas internacionales. Eh, el barco Gio eh, está en estado de alerta. Las cámaras que tiene la flotilla, la mayoría del tiempo con las que transmiten en vivo, comenzaron a apagarse. En una de ellas se ve cuando los tripulantes levantan sus manos al ser interceptados y caen chorros de agua lanzados desde afuera. Pero uno a uno comenzaron a ser detenidos los más de 500 activistas a bordo para ser expulsados. Dentro de ellos la ambientalista sueca Greta Thunberg, Mandla Mandela, nieto de Nelson Mandela, y varios legisladores europeos. Justamente por ello, tanto España como Italia crearon una unidad de seguimiento permanente sobre la situación de la flotilla. La primera ministra italiana Giorgia Meloni ha apoyado, pero también advertido a la tripulación del peligro que suponía. Además de socavar la reciente propuesta del presidente de Estados Unidos Donald Trump para poner fin al conflicto. El Ministerio de Relaciones Exteriores israelí aseguró que las detenciones fueron sin incidentes y que sus pasajeros fueron trasladados a puerto. La Convención de las Naciones Unidas sobre el Derecho del Mar estipula que un Estado solo tiene jurisdicción hasta 12 millas náuticas desde sus costas. En general, los Estados no tienen derecho a confiscar buques en aguas internacionales, aunque los conflictos armados constituyen una excepción. Y a pesar de que la flota tenía la esperanza de llegar a Puerto Palestino, el pulso terminó la noche del primero de octubre, pues las fuerzas de defensa de Israel interceptaron las embarcaciones en aguas internacionales a menos de 100 millas náuticas de la costa de Gaza. Luna alcanzó a emitir una alerta. Eh, señales en el radio de la ocupación sionista llamando a que desembarquemos nuestra ayuda humanitaria en un puerto que ellos proponen. Eh, y, si no es así, si no tomamos eh, su, su propuesta, están decididos a bloquearnos y interceptar nuestros barcos. El presidente Gustavo Petro confirmó a través de su cuenta en X que ambas colombianas fueron detenidas junto a los demás tripulantes del barco Gio y otras naves que habían llegado a la zona de riesgo. Di otro noticia, dos morto den atake dilanti di e synagogue na Manchester. Dos morto. Dos persona a muri i cuatro a keda herida den un atake pafó di e sinagog na Manchester, Inglatera awe, ariba e dia di fiesta di mas importante riba e kalender hudiu. Polis a respondé na informenan di un atake ku kuchiu riba un guardia di seguridat i a tira un hòmber ku ta kere ta e sospechoso, aunke su morto no ta konfirmá. Prome Minister. Keir Starmer a yama e atake aki horibel, miéntras ku alkalde Andy Burnham a elogiá e kontesta rápido di e servisio di emergensia i a konfirmá ku e menasa a kaba. Okay, we can now take you to that breaking news out of the UK. An attack on a synagogue in Manchester, which has left two people dead and a number of others injured. As we go to air, emergency crews remain on the scene. Police say a suspect drove into pedestrians and stabbed victims on what is the holiest day in the Jewish calendar, Yom Kippur. He's believed to have been shot dead, but as we understand, emergency crews suspect he may have been armed with explosives with the bomb disposal unit called in. We We are showing you pictures there of the scene, a large emergency services presence along with heavily armed police. And Europe correspondent Jessica Millward is on her way to the scene. She does join me now on the phone. Jesse, you there? We know is that a car started ramming people outside this synagogue in Manchester at around 9.30 this morning local time. As you mentioned, today is Yom Kippur, the holiest holiday on the Jewish calendar, so this is unlikely to be a coincidence. His car, this man started stabbing before he was shot by police. In several very confronting videos from the scene, you can hear people screaming, get back, he has a bomb. Now, police cannot yet confirm whether or not the attacker is in fact dead because they cannot approach his body. They've had to in the bomb squad to a number of suspicious items on his body. But sadly, two members of the public have been confirmed dead. Another three are in a serious condition. King Charles has released a statement saying he is deeply shocked and described the attack as horrific. UK Prime Minister Sir Keir Starmer cut his trip to Denmark short. He's right now flying back to London and he will chair an emergency meeting. Extra security has been put at synagogues in Manchester and right across the UK. There's still an unfolding emergency in Manchester. Natalia will have the latest throughout the night and tomorrow on the Today Show. Okay, Jess, thank you so much for joining us and uh, thank you for all of those details. An absolutely terrible situation there in Manchester in the UK. Polis Britániko a deklará ku e desgrasia aki, ku a kosta bida di dos persona, a ser deklará komo un atake terorista. I den otro notisia, kuatro nashon den Karibe ta bai di akuerdo pa nan siudadanonan move i traha sin visa entre e islanan. Barbados, Belize, Dominica y Saint Vincent and Grenades a firma un acuerdo cu ta permiti nan ciudadanonan biaha, biba y traha libremente a traves di fronteranan sin visa of permit di trabou. A base di un protocol di binti bintidos, e acuerdo ta permiti estadia indefini cu stempel di paspoort of registronan digital, mientras ta mantene e control di siguridad. Prome Minister di Barbados, Mia Mottley, a enfatisa cu acceso por wordo nenga si tin riesgonan di seguridad. Esaki ta marca progreso pa un integracion mas grandi ainda den Caribe. Y di otro noticia, Paris lo habri parke di escultura di Picasso gratis pa 2030. E Museo Picasso na Paris lo habri e prome parke di escultura di Picasso di entrada gratis na mundo na 2030. Sostene pa Paloma Picasso e ciudad y e herederonan di Picasso. E parke lo conta cu por lo menos diesdos escultura di brons y lo conecta e hardin di museo cu Plaza Leonor Fini. E proyecto di 50 miyon euro, financia pa sponsornan y famia Picasso, ta inclui un hala nobo di museo cu ta redobla e espacio di exposicion durante e renobacionnan cu lo tuma lugar di 2028 pa 2030. Awor den otro noticia, como mi a menciona den nos um, den nos titularnan, nos a papia di Pequeño J. Pequeño J deteni na Peru pa triple femicidio y esaki ta un noticia cu a shock Argentina. Polisnan na Peru a detene Tony Jansen Valverde Victoriano, scucha bon, di apenas 20 aña, 20 aña, conoci como Pequeño J, cu ta ser busca na Argentina como autor intelectual di un triple femicidio na Buenos Aires. E víctimanan, Morena Verdi, Brenda del Castillo, ambos di 20 aña, y Lara Gutierrez, di 15 aña, a ser haña morto cu signonan di tortura na Argentina. Segun polis peruano, e manera aki e pequeño J ta sospecha di tin vinculo cu rednan internacional di narcotrafico y ta lider di un grupo criminal dedica na droga y sicario. El a purba di yega su ciudad natal, a Trujillo, despues di a pasa via Bolivia, pero a keda deteni. Otro sospechoso. di argentino ta Matias Agustin Osorio, tambe el a keda deteni na Peru. E minister di Seguridad di Argentina, Patricia Bullrich, a gradeci polis peruano pa e captura. Fiscalia argentino ta investigando e caso como homicidio cu premeditacion y violencia di genero. Famia di e victimanan y organisacion yama Ni Una Menos a haci un protesta grandi na Buenos Aires pa exigi husticia. Esey ta nos noticianan internacional. Laga nos continua cu noticia local titula Heart Centered Leadership a yuda mas cu mil mucha na Aruba. Asina mes Heart Centered Leadership ta traha cu hobennan di diestres pa diesshete aña unda cu ta guia e hobennan aki pa ta den un miho direccion. Jennifer Maduro, docente, ta elabora tur loke cu e fundacion aki ta guia y sostene e hobennan aki. Ta di bisa cu nos tin un volumen di demanda hopi bon. Un par di hende por bisa un tiki halto actualmente. Nos ta mirando si tur cos ta bon nos ta bay termina binti 25 cu nos lo a reach mil hoben na Aruba. Nos ta ofrece nan un un momento pa refleha riba e preguntanan di ken mi ta, kico ta mi habilidadnan, kico mi ke logra. Anto si nos haci den sesionnan interactivo, nos tin nos sesionnan den siman cu ta den scol cu nos tin un colega cu ta drenta e klasnan cu boluntarionan y nos tin nos actividadnan di weekend. Actualmente nos tin ongeveer tres actividad pa luna durante weekend tambe pa e gruponan di weekend. Pero nos ta deal tambe cu boluntarionan cu ta 18 plus. Nos ta hopi, e ta un pos hopi bunita pa mira, pasobra e preguntanan cu nos ta puntra nan bijvoorbeeld ta, Kiko ta un soño ku bo tin? Anto pa e hóbennan para e ora e ta momento di, Oké, pero nunka mi no a wòrdu preguntá esaki. Si nos puntra un hóben, Oké, kambia e pensamentu di mi sifra ta definí ken mi ta. Kon bo lo kambia e pensamentu asina den algu mas positivo? E hóbennan lo kontestá, Oh, mi nunka wòrdu puntra esei. Dame un minüt mi pensa, anto e ora mi por kontestá e pregunta. E hóbennan te awor ta hopi receptive di kiko nos ta hasiendo. Asta den klas ku nos por bisa nada un tiki forzá pa te pasobra ya ta orario di klas. Tambe nos tin hopi bon eksperensia ku e hóbennan te ku awor. Mi no ta bisa nan interes ta tiki bon, mi ta sinti ku nan tin aktualmente un preshon pa studia, pero e ta bai tambe den e pregunta di mi ta hasiendo e desishon korekto pa mi futuro? Ken mi ke bira komo profeshonal? Anto e pregunta, kontestá na e pregunta nei ta un kos ku mi ta mira ku nan tin un tiki difikultat kuné, pero mi ta sinti ku esei ta parti di fase di ta hoben na Aruba, ku ora di kis un pakèt na un middelbare school, bo ta eigenlijk kis ki futuro bo ta bezig ta kis pa bo mes. Heart Center Leadership ta keda motivá e hóbennan pa asina nan por tin e guia nesesario i Jennifer Maduro ta sigui indiká ku e plan ta pa sigui hasi aktividatnan den skolnan pero tambe aktividatnan durante fin di siman pa e muchanan ku kier sigui progresá. Nos plan ta pa sigui Tentativo ku aktividatnan den skol i aktividatnan den wikènt, pero tambe ku nos ta hasiendo kolaborashonnan tambe ku tambe ta dunando su fruto. E e kos ku nos ke yega na dje ta ku e hóbennan sa kiko nan ke logra i kiko ta nan abilidatnan. E ora ta hasi desishonnan manera ken ke bira den futuro un tiki mas fásil pa kontestá pasobra ya nan sa ken nan ta. Sigur, nos tin un WhatsApp link ku ta sinku ocho kuater diesdos diesun. Mayornan por tuma contacto y bisa mi tin un hoben, mi ta interesa den boso programanan y nos youth worker Dea lo tuma contacto bek y organisa un meeting pa papia erover. Nos ta bay den klasnan, klasnan ta un grupo di 25 hoben por premira, di ora mas grandi si, anto e ta normalmente un trahador cu par di boluntarionan pa asina haci e sesion mas interactivo posibel cu tur hoben por haya un guia cu nan mester. E hobennan aki, hoben adultonan aki normalmente ta di di diesocho pa 35 aña. Nos ta kere ku ken sa mihó kiko ta pa ta un hoben ku un hoben adulto ku a kai pasa e fase ei. Anto e grupo di boluntario aki dor di e demanda aktualmente ku nos tin di aktividatnan nos mester versterke i hasi un tiki mas grandi i mi ta kontento di bisa ku. Dor di e demanda nos ta buskando un boluntario aktual. Serka nos, kiko esei ta signifiká? Ku bo ta liderá un grupo chikito di sinku pa seis hóben. Bo ta basically puntra nan pa komprondé e pregunta. Bo ta splika nan kiko ta e pregunta den otro maneranan i yuda nan tambe haña e kontestanan manera mi a menshoná den e seshonnan interaktivo. Pero alabes bo ta risibí training, nos ta zòrg den pa training pa nan bira un impact coach. Asina yama nos boluntarionan ku ta hasi e trabou aki, impact coach. I serka nos nan ta risibí training pa kon pa guia un grupo. Dus si bo nunka no a traha ku hoben, no ta spantoso pasobra nos ta ofresé training i guia. Mi persona mes ta guia un seshonnan pa sigurá ku bo ta bon sostení i bon ekipá ku e abilidatnan pa fungi na e trabou. Tambe nos tin momentonan leuk ku boluntario pasobra bo ta duna nan bo tempu liber i nos ke mustra e gratitut di e tempu pa e boluntarionan. Anto esei nos ta hasiendo den diferente manera. Por ta bai bowling, por ta bai beach, por ta bin sinta hunga un game night. Mi ta purba ta creativo den manera ku por bond e grupo aki. E ta leuk pa bin yuda, pero ta leuk tambe pa sa ken ta yuda bani bo. Esei ta Jennifer Maduro, docente na Heart Centered Leadership. Nos a continua cu nos noticia educativo pa awe. Jane Goodall ta muri na 91 aña, un científico pionero cu a redefini nos bista di naturalesa. Dame Jane Goodall, e primatólogo y conservacionista mundialmente conocí, a fayece ayer na edad di 91 aña na Los Angeles pa causa natural. For di tempo cu e tata tin 10 aña di edad, Jane tabata soña di bai Africa pa biba cu e bestianan salbahe y skibi buki tocante nan. Apesar di a wordo bisa Mucho muhé no ta hasi e tipo di kosnan ei. Ku sosten di su mama, el a hasi su soño bira realidat. Su trabou pionero ku chimpanzé na Tanzania den añanan sesenta a transformá e komprondementu di siensia di komportashon di bestia. Mas famoso ta ora el a opservá chimpanzé usando hèrmènt, desafiando e kreensia ku hende so por hasi esei. Aunke Jane no tabata tin training sientífiko formal, su manera di opservá bestia ku pasenshi i empatia, entre otro e tabata duna nan nòmber i forma lasonan estrecho ku nan, a revolushoná primatologia pero tambe a topa ku hopi resistensia den e mundu sientífiko dominá pa hende hòmber. Su herensia ta inkluí fundashon di e Jane Goodall Institute na diesnuebe setenta i shete i a programá Roots and Shoots, inspirando hóbennan mundialmente pa partisipá den esfuersonan di konservashon. Ku tempu, Goodall a bira un bos mundial poderoso pa konservashon i protekshon di naturalesa, dedikando su añanan despues na kampañanan pa restaurashon di habitat, biodiversidad y accion pa clima. El a sigui biaha rond mundo te na su ultimo dianan, hopi biaha compaña pa su macaco, cu e tabata yama Mister H. Goodall hopi biaha tabata bisa cu nos tin tempo ainda pa proteha e planeta, pero e bentana ta cerrando. Manera esnan cu ta sigui den su pasonan a bisa, E lo no kier luto, e lo kier accion. We need to recognize at the outset that what we do to animals from their perspective certainly and probably from ours is morally wrong and unacceptable and that it's really important to follow through all these exciting new leads into ways of doing research without using animals. Jane Goodall, the conservationist famous for her groundbreaking chimpanzee field research and global environmental advocacy, has died at age 91. While living among chimpanzees in Africa decades ago, Goodall documented the animals using tools and doing other activities previously believed to be exclusive to humans. Her observations transformed how the world perceived not only humans' closest living biological relatives, but also the emotional and social complexity of all animals. The Jane Goodall Institute announced the primatologist's death Wednesday. A spokesperson for the institute said she will be remembered as a tireless advocate for the protection and restoration of our natural world. My next great adventure, aged 90, is going to be dying. There's either nothing or something, and if there's something, I mean, if there's nothing, there's nothing, and that's it. If there's something, I can't think of a greater adventure than finding out what it is. I happen to think there is something because of experiences I've had, because of experiences other people have had, very powerful ones. Y laga nos continua pa nos noticia positivo di awe titula E pelicula Return ta marca un di e regresonan mas grandi di naturalesa. E regreso di e águila di rabo blanco, e white-tailed eagle, na Reino Uní a wordo aclamá como un di e storianan di regreso mas grandi den historia natural di e pais. Na 1918, e último águila di rabo blanco conocí na Reino Uní a wordo tirá i matá, marcando loke hopi a pensa tabata e fin pa e especie icónico aki den e pais. Sin embargo, sin embargo, danki na esfuerzonan continuo di conservacionistanan, e raptor a logra un regreso remarcabel na Scotland i e parti zuid di Inglatera. E aña aki e poblacion di e white-tailed eagle di Inglatera tabata tin un zomer record, cu tres yu cu a lanta dos neishi, incluyendo e prome yu na e area di Dorset den 240 aña. E regreso milagroso aki a wordo celebra awor pa un pelicula nobo, cu a wordo publica gratis door di e Sociedad Real pa Proteccion di Parhanan. E pelicula yama Return, A 50 Year Story of Repair, Resilience and White-Tailed Eagles y bo por mira esaki ariba YouTube. Señor cu si, semper pesey nos ta comparti cu bosonan noticia positivo. Paso tin, semper tin noticianan positivo rond di nos y nos ta gusta comparti y conclui cu un noticia positivo pa bosnan mente. Y pesey mes mi ker recorda bo tambe cu De Florin Card efectivo di CMB ta bo tarheta di compras local. New India Assurance ta yuda bo pa bo seguronan ta na orde. Ora bo por yama nan pasa personal. Y tambe Cuts and Curves ta habri te cu dies or di nochi pa bo traha riba bo salud. Semper cordando ariba bo salud. Y tambe ker recorda bo cu Optica Moderna Tin e servisio Vap Vap na Aruba ku hopi aña di eksperiencia. Nan tin bril di diferente estilonan, diferente prijsnan. Bo por pasa serka nan hasi bo test di bista y nan na Optica Moderna. Oyendenan hopi danki un bes mas pa sintonisa 90 Grado bo kompas den noticia. No sei. Atrobe, mañan djesesor di merdia semper cu lo miho den noticia, lo educativo, lo positivo, semper compartiendo cu boso noticianan local, noticianan internacional. Kier a gradici bosonan tur cu ta sigui nos ariba nos social media, nos Facebook, nos Instagram. Nos ta mira tur boso commentnan, tur boso apoyo, boso sosten cu boso tin pa nos programa di 90 Grado cu semper nos ta haci nos best pa trece Lo mihó pa bosonan den tur área di informashon di notisia, semper neutral, semper tresiendo konan positivo, tambe konan pa bo siña for di djele. Danki, manera semper, pa sintonisá nos i manera semper ku desde Draai Control i producer Karina Wever, ami ta Jenny Rey Derks. Pasa un felis atardi. Canal 90 a presenta 90 Grado, bo kompas den notisia. Hasi bo kos. De Florin Card efectivo di CMB, bo tarheta di compras local. Un creacion unico, dinamico y specialmente pa bo. Hasi bo kos. E tarheta ku pagonan mensual konfortabel, sin tur e gastonan adishonal i sin komplikashon. Hasi bo kos. De Florin Card efektivo di CMB. Bo amigo. New India, bo trankilidat, bo siguridat ta nos prioridat. New India su kompromiso ta brinda bo e mihó servisio pa seguri kas, negoshi. Negoshi, propiedad, bo vehiculo y mucho mas. New India, bo tranquilidad, bo siguridad, ta nos prioridad. New India. Bo tabata sa ku múskulo fuerte ta esensial pa bo salud? Cuts and Curves tin tres lokalidat, na San Nicolas, Paradera i esun mas nobo, grandi i moderno, na Sero Patrishi. Semper limpi i safe, ku variashon grandi den mashin i staf amabel. Tin diferente pakete pa tur kartera i tambe deskuento pa adulto mayor. Habrí tur dia di siman. Pues no tin motibo pa no yega. Bishita nos website cutsandcurves dot com pa horario, prijs y demas informacion. Traha duro, sinti bon cu Cuts and Curves. Ainda bo ta sinta ta wara pa servicio? Ban online! Cu Setar bo por regla tur cos digital! Den serio? Ban online, facil mes! Mi ta paga mi cuenta facil mes! Ban online, para mi ta para den rij mas! Mi servicionan di Setar regla for di cas! Paga bo cuenta cu Pay.awe. Paga online cu online banking. Regla servicio cu Setar WhatsApp. Regla mas cos na Setar Kiosk. Ey ruman, nunca mas mi ta para den rij. Ban online bera. Ban online, facil mes. Mi ta paga mi cuenta facil mes. Setar. Aruba su tienda di departamento favorito, unda bo ta haña tur tur kos bou di un dak. For di aparatonan di kushina, airco i televishon pa paña, kòrtina i dekorashon pa bo kas, na Lucky Store bo mester ta. Ku mas di bintisinko aña ta sirbi e pueblo, Lucky Store tin tres sukursal pa bo yega fásil i lihé. Esta Lucky Family Store na Savaneta, Lucky Electronics na Havenstraat i Lucky Superstore na John G. Emastraat. Pasa awe mes na Lucky Store! Binticuatro ora pa dia, shete dia pa siman. Transmitiendo live pa mundo completo. Esaki ta bo number one station. Canal 90 FM, Aruba su superstacion.